Good morning class. Good morning, sir. Namhlanje sofundani i-maths. Bhalo lele, bhalo. Lesiqhukumfa. Utheni walala eklasini yami mfundisi? Utheni ufundisa ndilele? Uthethe nomineri wakho kanjalo. Uright? Ndileft. Oh, ucinga ubhadlile wena. Okay. 2 plus 2. Hayi bo obvious ngi-4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 16. 16 plus 16. 32. 32 plus 32. 64. 64 plus 64. Obvious. 128. Oh, 128 multiplied by 7,896 million. Okay, which of the following questions is true? True or false? I know bunxili. What is a dog? True or false? Yo, minira ndi-understand mna. Zawudila nawe namhlanje. If uNico une-biscuits ezi-10, amahle amnike ezinye ezi-10, une-biscuits ezingaphi uAbdul? Ubani uAbdul minira? If u7 plus 3 ngu10, why u77 plus 33 ingengo100? Cacisa. Mineri, kwenzeka ntoni apha kahle? If uNico ngumfana, uAmahle intombazana, why uSomizi eyigeyi? Cacisa. Yo, Mineri, andizuphinde ndilale eklasini yakho. If ubunemango eziyi-10, zalahleka zoyi-10, unemango ezingaphi ngoku? Ubani ochole iimango zakho futhi uyicholela ntoni into engeyo yakhe? Cacisa. Njengoba ibirthday yam inge-25 zikaDisemba, why ndingeyo brother kaThixo? Ndiyabuza. Cacisa. Ngoba uyibrother kaSathane.